negeri. Itu saja pun tidak cukup. Sekadar orang-orang yang berjuang memiliki satu-satu kepakaran tidak cukup. Tetapi kita memerlukan pendakwah-pendakwah yang bijak. Di samping iman yang kuat, kita memerlukan kepakaran-kepakaran di bidang ilmu pengetahuan, di bermacam-macam bagai ilmu pengetahuan. Kita mahu adanya pakar di bidang ilmu usuluddin, adanya di kalangan kita ni pakar di bidang ilmu fiqh. Kita mahu ada di kalangan kita ni kepakaran di bidang ilmu tasawuf, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu sejarah, ilmu nahwu, ilmu saraf, ilmu mantik, ilmu balaghah, dan lain-lain ilmu lagi. Kita memerlukan adanya kepakaran di bidang ekonomi, di bidang perhubungan, di bidang pertanian, niagaan, dan bermacam-macam bidang lagi. Himpunan, kombinasi, cantuman di antara kepakaran-kepakaran inilah, dengan iman yang di dada, kemudian datang ke tengah masyarakat, berjuang dan berjihad, mengajak umat kembali kepada Allah dan Rasul. InsyaAllah barulah dapat kejayaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kepakaran-kepakaran di semua aspek inilah yang kurang sangat yang ada pada Darul Akal. Dan sebab itulah saudara-saudari yang dirahmati sekalian, kita sedang menyediakan sekolah-sekolah untuk pendidikan kita kepada anak-anak kita di belakang nanti. Untuk anak-anak kita yang ada sekarang ini, agar mereka yang menerima pendidikan yang ada di Darul Akal ini dapat menimba bermacam-macam ilmu pengetahuan, yang mana mereka akan menjadi pakar-pakar di dalam bermacam-macam ilmu pengetahuan, yang mana mereka nanti akan menyambung perjuangan kita di belakang lebih gagah dan lebih cukup alat-alat senjata mereka, dan lebih kesan lagi perjuangan mereka daripada apa yang dah kita lakukan sekarang ini. Tetapi kepakaran-kepakaran di belakang kita untuk anak-anak kita melalui pendidikan kita yang ada ini tidak akan dapat kita lakukan kalau kita yang serba kurang ini, kita yang serba lemah ini, tidak mempunyai semangat yang sungguh-sungguh, tidak mempunyai iman yang kuat, tidak mahu berkorban sungguh-sungguh, tidak mahu berjuang dan berjihad sungguh-sungguh. Jadi kita sebagai perintis jalan untuk perjuangan Islam yang sudah ratusan tahun kabur, jalan-jalan menuju kepada Islam telah ditabur orang batu-batu kerikil, sudah ditabur orang sampah saraf, ranjau-ranjau dan sebagainya. Seolah-olah kita semula berjalan ke jalan yang telah rosak itu. Maka kita sebagai orang-orang yang berjuang untuk menegakkan kalimah Allah di akhir zaman ini sebagai perintis jalan, menyambung perjuangan-perjuangan yang sudah, yang mana di antara mereka dengan kita yang sudah dikabulkan orang jalan ini yang saya katakan tadi, memanglah memerlukan semangat yang kuat, iman yang kuat, dan kita mesti memerlukan kegigihan yang kuat, terutama kesabaran yang kuat. Sebab itu perjuangan kita tidak boleh main-main. Perjuangan kita jangan anggap macam berkelah-kelah. Perjuangan kita jangan anggap sebagai fiknik. Berjuang artinya kita berjuang artinya susah, berjuang artinya berkorban, berjuang artinya terkorban. Bila perjuangan itu berkorban dan dia akan terkorban, tidak sempat membuat harta, sebab harta yang ada nak dikorbankan. Paling tidak, paling lemah, tidak sempat nak menambah harta yang ada. Yang sebenarnya orang yang perjuangan yang baik, pengorbanan yang baik, menghabiskan harta yang sudah sedia ada. Jadi kita memerlukan bermacam-macam orang yang tahu di dalam bermacam-macam kepakaran. Hari ini kurang sangat. Kita tidak boleh mengharapkan satu dua saja yang tahu bermacam-macam bidang, tak mungkin. Sebab kita ni sudah jauh daripada Rasulullah. Berkat Rasulullah itu sudah jauh. Mungkin kalau zaman salafus salih, seorang itu boleh memiliki bermacam-macam ilmu pengetahuan dengan mendalam. Tapi kalau zaman sekarang ini seseorang itu nak memiliki ilmu pengetahuan dengan bermacam-macam jenis
bentuk ilmu pengetahuan secara mendalam tak mungkin. Sebab kita sudah jauh daripada Rasulullah. Kita sudah jauh daripada ilmu. Kita sudah jauh daripada pendidikan Islam itu. Cuma kita harap setiap seorang itu tahu dalam satu bidang ilmu dengan mahirnya. Orang yang lain pun begitu pula, orang yang lain begitu pula. Gabungan itu kita gunakan tenaga untuk berjuang. InsyaAllah di samping iman, di samping sifat takwa yang Allah berikan kepada kita, Allah akan memberi kejayaan dalam perjuangan kita. Terutama kita rasa lemah selama ini kepakaran di bidang ilmu fiqh. Sebab ilmu fiqh ini dia banyak berhubung dengan soal hidup-hidup yang lain ini. Makin kuat kita berjuang dan melihat, makin banyak kita bermasyarakat, makin aktif, makin kita membuat itu dan ini, makin memerlukan banyak yang kita mesti memiliki ilmu fiqh. Saya sendiri ilmu fiqh yang banyak pun tak ada, sekadar boleh untuk guna sendiri. Cuma selama ini dengan izin Allah, alhamdulillah. Bila ada ilmu fiqh yang saya tak faham, ada hal syariat yang tak sempat saya baca, maka dengan yang berbahagia Ustaz Mu'talah tempat rujuk saya. Kadang waktu berjalan dan sebagainya bertanya-tanya. Kadang nak baca kitab Arab tak mampu. Kalaupun ada setengah bab mampu pula tak ada masa. Inilah kalau dah jadi ketua, sebelum menjadi ketua tak belajar betul-betul, inilah yang berbahaya. Sebab itu ada ketahanan syariat, sebelum menjadi ketua kena belajar sungguh-sungguh. Tapi bila dah jadi ketua, tak boleh nak belajar, tak boleh mentoah, tak boleh baca. Tak boleh baca. Jadi kita memerlukan lagi orang-orang yang pakar di bidang ilmu fiqh, terutama tempat rujuk kita. Dan kita harap moga-moga di kalangan kita ni ada seorang yang berbahagia, Tuan Kabi Pencen, Kabi besar. Dalam perbualan saya beberapa hari dengan beliau, banyak saya dapat belajar dengan beliau. Kalaupun beliau tak masuk Darul Akam pun tak apa, kurang-kurang tempat rujuk kita kepada beliau. Sekali-sekali kita boleh bertanya kepada beliau. Tak boleh pergi ke rumahnya, kita melalui telefon dah nanti. Kalau boleh datang ke rumah beliau. Tapi ini menyusahkan beliau pula, kurang tak pasal hidang air. Tapi ini satu jihad juga kepada beliau. Dan saya pun cuba insyaAllah kalau pergi ke utara nanti, bila ada masa saya akan singgah ke rumah beliau. Kalaupun tak dapat saya mengaji, kurang-kurang saya dapat makan nasi beliau. Saudara-saudari yang dirahmati sekalian, selain daripada itu, apa yang saya nak katakan kepada pagi ini, di mana yang saya dah katakan tadi, mungkin saya mengulang-ulang, mencabut-cabut balik di antara ceramah-ceramah saya yang pernah saya ceramahkan. Kalau saya rasa perkara itu penting untuk menjadi pegang kita sungguh-sungguh, untuk menjadi amalan kita sungguh-sungguh. Satu di antaranya yang saya nak sebut pada pagi ini supaya mengulang kaji, supaya menjadi keyakinan kita sungguh-sungguh, menjadi kepahaman kita sungguh-sungguh, dan untuk menjadi kita amalkan sungguh-sungguh. Iaitu saya nak memperkatakan lagi tentang bagaimana yang nak katakan bersatu menurut Islam itu. Apa yang nak katakan persatuan ataupun perpaduan menurut Islam? Apa yang dikatakan kesatuan menurut Islam? Tajuk ini telah kita ceramahkan, mungkin sudah kita bukukan. Dan bersatu menurut Islam ini banyak kali saya ditanya orang, terutama orang-orang yang doa dari doa agama. Hingga saya pergi ke luar negeri pun banyak ditanya orang. Sekarang yang termampu oleh saya telah cuba menjawabnya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Bersatu menurut Islam, para hadirin yang dirahmati sekalian, bukan artinya berhimpun, berkumpul seperti mana kita berhimpun dan berkumpul ini, bukan. Bersatu menurut Islam itu bukan artinya bertemu. Bersatu menurut Islam itu bukan artinya berada dalam satu organisasi ataupun berada dalam satu parti. Sebab ada orang berpendapat umat Islam itu mesti berhimpun dalam satu parti, yang baru dikatakan bersatu. Ini silap besar. Ini definisi dan takrif yang diberi oleh mereka sendiri, oleh kita ataupun kita sendiri.
bersatu menurut Islam ini.